Horas ma di hita saluhutna. Songon na tarida pasangan na i. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Ala sahat tu tongari on, dilehon do di hita hipas ni pardagingon. Dilehon do di hita silas ni roha. Nga tapaihutihut angka ulaon naung taulahon, ima ulaon na mardia raja. Mauliate ma di Tuhanta ala diurupi Tuhan do hita di haroro ni angka dongan tubu nami, dongan sahuta, boru, bere. Jadi di haroromuna on, mandok mauliate godang ma hami. Hubereng do sian pardompakanmuna, pardompakan na sangat mendukung di bagas partangiangan asa denggan ulaon on. Jadi nga nangkaning taihuthon angka aha na naeng siulahononta naung di pinasahat ni aha nami, Mardaun dohot aha nami Sitompul. Nang angka paniroan sian natuatua nami, ompung, bapa, dongan tubu, dohot angka pangurupi sian panurunan nami. Songon i nang sian dongan sahuta na burju roha. Mauliate ma. Nga sada rohanta. Tung pe nangkin di haha doli nami, angka oretan-oretan nangkin, adong dope na hurang lobi manang na hurang na patut, marpanganju ma hamu. Ala na boi dohonon on perdana dope di ahu. Jadi marsiajar do iba, alai tung sada aha do nunga parbinotoan na denggan ma on dapot tu on. Jadi adong hurang ni pikiran di hami, boi paihut hami boha do partording ni ulaon na sasintongna. Jadi sahali nai dohonon nami ma mauliate godang di angka paniroan, di angka roha na denggan sian damang dainang saluhutna. Nang di protokol nami, Ompu Gilbert. Berarti ma di roha. Jadi ndang tarbalos nami sude burju ni rohamu i. Sai Tuhanta ma mangalehon pasupasu na gok di angka parngoluonmuna. Ndada tangiang nami, sai tong ma hita di bagas hahipason sahat tu annon hita na marulaon tanggal 2, dilehon gogo, dilehon las ni roha, dalan di ulaon i, jala boi hita marsada ni roha dohot parngoluonta siringoringo. I ma jo na boi tarpasahat ahu, sai dipasupasu Tuhan ma hita saluhutna. Mauliate ma. Horas ma di hita. Horas. Undangan. Undangan. Karena molo tabagi undangan, ribut. Jadi molo dung ditutup, oh, ya undangan, na mulak, boi mulak. Molo manutup, molo proses angka i mandia. Songon i tu yo. Apa manutup ate? Anu, Pung. Oh, ingat, ingat, tunggu dulu, aku udah siapa ya? Dia aku kalau aku isi bayi. Jadi parjolo mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. I ma di na mangarangrangi ulaonta di tanggal 2 bulan Juli na ro on. Sai Tuhanta ma na mandongani hita saluhutna, tarlobi di angka parhata, raja parhata di hita Simanjuntak. Jadi andorang so tatutup, marende hita dua ayat. Ida hinadenggan ni, ida hinadenggan ni angka na saroha i. Ida hinadenggan ni angka na saroha i. Marpambaenanna na burju nang Hatana pe tutu. Parpambahenan na burju, nang hatana pe tutu. Sai hushus uapna i songon bungabunga i. Sai hushus uapna i songon bungabunga i. Angka na tinompa i pajengkarhon tano i. Angka na tinompa i pajengkarhon tano i. Debata Jahowa, Amanami na marhabangsa di banua ginjang, pujipujian mardongan hamauliateon husombahon hami tu adopanmu na badia ale Tuhan. Dipapungu asi ni roham hami dison, Simanjuntak Sitolu Sada Ina dohot boru. I ma ale Tuhan, na mangarangrangi pesta di tanggal 2 bulan Juli na ro on. Tu Ho do tongtong pasahatonnami ale Tuhan angka ulaonnami, asa anggiat Ho na mandongani, maniroi angka parhatanami ale Tuhan, asa anggiat boi denggan ulaon i mardalan di bagasan las ni roha, tarlobi ale Tuhan suhut bolon. Lehon hahipason ni pamatang nang partondion, nang angka sibahenon ale Tuhan, asa tongtong di bagasan las ni roha, laho mangulahon ulaonnami di bulan na ro on ale Tuhan. Asi ma roham ale Tuhan, holan tu Ho do hami marsigantung. Songon i ale Tuhan, di na laho mulak pe hami ale Tuhan, joloani hami di pardalanannami. Padao sian parmaraan ni daging nang tondi, sahat hami tu inganannami be di bagasan las ni roha, pajumpa dohot angka keluarga ale Tuhan. Asi ma roham, holan mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, martangiang hami tu Ho. Asi ni roha na sian Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong na sian Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hita saluhutna. Amen. Amen. Amen.